Salve a tutti ragazzi, benvenuti in questa una puntata dell'Ebo, il Battale Yeah! Tante teste di vetro, tante teste di vetro Allora, io ho un pacco regalo di Natale, lo apro? Apri, lo apri Apri, apri Holiday Mystery Box, vediamo un po' come fa l'effetto Dai, aprili C'è una roba per casa, abbastanza Dove sta? 4, 3, 2, 1 Buon anno! Oh, palline Oh, mazzo, 5 palline Oh, guarda Regalo Roba della casa No, se me esce l'unica roba della casa di sto pacco, mi ha rabbio Sì, me esce l'unica cosa della casa Oh No, c'è la miseria, Rarioli dei Toi Perché? Che destino Dobbiamo fare una casa, bisogna fare una casa Che palle Vabbè, andiamo a fare questo build battle, va Ciao Allora, ciao Ninja Tartor, Ninja Tartaruga Ninja Tartaruga Ninja? Sì Sì Dobbiamo fare le Tartaruga Ninja Che colore era le Tartaruga Ninja? Tartaruga Ninja Siamo verdi Tartaruga Ninja Oddio Oddio Proprio come te, tu sei una testa di tartaruga Che sei chiamata? Con la lana Puoi i piedi sono verdi? No, guarda, c'hanno i piedi di viola Pensavo Mi sembra la pancia più chiara, vedi? Non lo so Ogni tartaruga c'aveva ancora da sé Io mi ricordo che c'avevano tipo i pettorali che erano più chiari Ma un po' che tartaruga ti sei visto tu? Tartaruga Ninja Quelle sceme Quelle di ritardati Eppure le cose dietro c'hanno il più scuro Sì, il guscio Si chiama il guscio Il guscio Oh Dio E' troppo divertente E come le faccio un paio di tartaruga Ninja? Che cacchio ne so, problemi tuoi? Tartaruga Ninja ricordate che avevano tipo la cinta? Ah, c'hanno due dita poi, è vero? Aspè, bisogna fare due dita C'hanno due dita Ai piedi? Sì, te c'hanno io poveri e affallo Ho fatto due rettangoli con due dita Vediamo un po' se ci riesco a farlo Che brutti che verranno Io già me lo immagino Io non mi ricordo qual era quello viola Come si chiamava? Quello viola è Donatello Donatello Era quello intelligente, vero? Sì, non come Mordog Che caro soveva Donatello, per esempio? Oddio, i vestiti cazzo, di che erano? Erano viola Cioè, io li faccio viola Non lo so come erano Un'altra infanzia, non ti ricordi un cazzo? No, non mi ricordi Vabbè, che si è mangiato ieri Perché ieri faccio i addominali, cazzo? Col culo, magari c'è bene Sono strane le tartarugherinia da fa Eh, sì, infatti non capisco perché Questa cosa strana, sinceramente Oh, io li faccio la cintura di verde scuro, vaffanculo Io non faccio il contorno della faccia E' andato un bus, è più figo da fao Un autobus, perché un autobus? Perché sarebbe più facile Ah beh, cazzarola, venti volte è più facile Una tarta proganinda Vabbè, fatelo un po' come viene, ma che fega Come viene? Come si è? Un pannolino Ah, è vero, c'avano pure i vestiti Loro C'avano la parte del guscio davanti E' più chiara la parte del guscio dito e più scura Eh, c'è anche il guscio davanti Sì, e vabbè, uno lo fai con l'argilla Vabbè, c'è ragione Volevo fare tutto il corpo Io sto facendo la faccia Oddio, forse era giusto, sai Quello che sta facendo Due minuti, eh, po' cazzozza Eh, infatti sì Eh, quello che faccio A me lo faccio A me lo faccio A me lo faccio A me lo faccio una tartaruga monca Una tartaruga monca È un po' più piccola Che devo faccio Ma no Come cacchia la faccia è una tartaruga Fatta bene in due minuti Cazzo ne so Allora, io bene o male Sono riuscito a fare qualcosa Ma è un po' difficile fare la cinta Perché la faccia, secondo voi, è facile Ripeto, il mio sembra è il champanolino E vaffanculo Uno, due, tre Allora E quattro Uno, due Oh mio Dio, quanto è difficile Eh già Io non ce la faccio a farlo, raga Tu, noi stiamo a fagli tutto il corpo Ho fatto la cosa migliore Io sto a fare una cosa benorme Non ci riesco in cinque minuti Ma anche io Mi sa A me non mi riesco né le braccia Più che altro Io gliele faccio semplici Ho fatto solo Ho fatto solo la cornice Io forse se ce la faccio Riesca a fare la faccia Io gli faccio un paio d'occhio Se ce riesco Finisci Ma io sono lento Perché sono lento Non è già sentito il 30 secondi Ninja, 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 Tarto Questa non è una tartaruga Questa fa cagare Immagina la mia La tua, eh Gli occhi, gli occhi Come glieli faccio gli occhi Io già sta ride per la mia Io ho raggiunto il limite Iron No, io non ho fatto niente Raga Ho fatto una cosa troppo Io ho fatto sempre cose In grande Io ho fatto No, è venuta la spada Cos'è sto schifo? Stava a fare la faccia Eh no Oh, che carino però Sì, io gli metto un ok Ma come l'ok? No, allora dopo questo vince No, no Sì, l'ok ci sta Oh, che bella Gli metto un ok però Gli mettono un ok però Le zampe sono brutte Il goscio dietro è bello però Ma io te la Sembra più il t Però Che è questa? Oh Questa è la cosa più semplice da fare Sì Ah bello, ok se lo pia Io l'ok glielo do perché sono belle Giusto perché sta in tema Poi Questa è la mia Cazzo è venuta bene Sembra un lottatore di sumo No, io non ho fatto la cinta così Che ritardato Oh, che è di qui Sembra che c'è il ciuccio Ma davanti è bianco Io ho fatto il giubboso Non sapevo come fagli la bocca Il bordo è bianco davanti Sì, davanti è bianco è più chiaro È sul bianco No, questo è bruttissimo Quei capelli davvero E che c'è una cerbottana Raffaello che la c'è il bottana Ma che è? Questo chi è? Questo Oh, mi grazie No, no Devo rego Puppa se lo prende Sembra un molto C'è, è carino che ci ha fatto i cosetti Non ci ha Ma dai, che era carino Che cazzo è sto coso? È la mia tartaruga orba Non si chiama quello le sponge Bob Che ha vinto? Ecco Sì, è arrivato Settimo No, non va bene Ok, rainbow Arcobaleno Oh, che bello Oh, cazzarola Non mi ricordo i colori Non l'ho mai già fatto? No, non abbiamo fatto l'arcobaleno Noi abbiamo fatto la cosa La pentola La pentola sotto all'arcobaleno Ah, vero Giallo, rosso, blu Quindi maestro Oddio Verde c'era? Non mi ricordo i colori Non mi ricordo Rossa, arancione, giallo Blu, viola E verde Se non ricordo male Oddio Ah bello Faccio dei colori compreso Basta Quello che esce, esce C'è ragione, Modug Però se no Passiamo Che già stiamo a 4 minuti Per pensarci Se lo faccio con 4 colori Non prega niente Però anche a me Bravo Bravo i tutti Bravo Hildan Allora Il primo è il blu Il blu domina Il blu domina Ovvio che Hildan lo faceva il blu No Te pare? No, no Nessun dubbio Allora Sto diventando scemo già Non ci sto carico in niente Per far un cazzo d'arcobaleno Bravo Faccio vicino vicino Faccio così Allora, non è colpa tua Amor Cosa vuoi? Devi morire di cancro Quale al sushi Allora Ok Mo' sei ragiona Mo' sei ragiona Sicuro Ti sei sicuro Ma al solito io lo faccio stasera Il rosso c'era? Sì, il rosso c'era Sicuro Quindi devo togliere l'arancione No, no Pure l'arancione Sono 9 o 7 Oggi non c'entrano 7 colori Qua in mezzo Non me li ricordo proprio Rosso, giallo, blu, verde, arancione e viola Rosso, giallo, blu, verde, arancione e viola Io l'ho fatto già storto Io già non so sicuro che è storto Allora, mi manca l'arancione Però io ho sbagliato i colori Vabbè Io l'ho modificato a maniera mia Quindi ti dico Sì, pure io Ma che cazzo me ne frega Vabbè Sì, infatti A me verrà il più bello arcobaleno del mondo Oddio, manca poco Quando fa questa musichetta Mi mette davvero in piadudine Mancano due minuti Mi manca ancora meno colore Madonna, che schifo che mi sta a venire a meno Poi capì Anche perché mi è venuto storto Come era, via la purple? Sì Mi immaginate nei commenti Quando ci hanno chiesto Fateli quei colori I blocchi che trovate Già nell'inventario Voglio vedere Un arcobaleno fatto di terra Guarda, che ci voglio vedere, cazzo Voglio, ci stai pure tu Dovai No, no, io non vi conosco Sì, sì Mi cago proprio Mi cago Bravo No, che brutto Sto rosso Red, togli, togli Red Io l'ho fatto tutto in vetro Pure io Ma stai copiando Più o meno Il mio è storto, tranquilla Quindi non potrà mai essere come il tuo Tranquillo Allora il mio fa cagare Se forse lo stai a fare così Allora Perché? Perché ho soffato l'ana Vabbè Maledetta A me la lana non mi è mai piaciuta Oddio, ma io non c'ho le particelle Voglio le particelle Anch'io volevo metterci le particelle Eh Guardo Non mi ricordo come si attiva No, vabbè Capito Eh, ma ci mette le bolle E te devo dire Che ci posso mettere qua Le bolle E l'acqua quelle ci metti Che ci mette? Buble Ma il bulle sopra forse fa cagare Non mi si vedono i particelle Mi sai l'ho messa Ok, io l'ho finito Oddio, quanto è brutto il mio Non puoi capire E Sì, è il mio Mh, com'era qua? Mi faccio pure del cosetto qua Giusto perché Gold Vabbè, va Se puoi dire che è un arcobaleno Mancava il verde 30 secondi? Sì Ti Oh, cazzo Allora, bloc Ce l'ho Inizi da mettere i super pup Perché mi sai che non lo finisco 10 Eh, già Dai, eh, sì L'arancione fa schifo Mamma mia Ok Ok Vabbè, lascio così 10 secondi Vediamo un po' se è così Vabbavia, che brutto è il mio Oddio, lo fai da culo Il mio è bruttissimo Storto, piccolo Questo è il meglio del mio Eh, io l'ho fatto tipo così Vabbè, questo è un ok, ci sta Eh, se prenderlo, ok Mi non piace Ma vabbè Che nomino No Stai colori, non sono sette Questo è perché Marduk Perché i colori sono sette? Perché ne avete fatti tre o quattro? Io ne ho fatti quattro e c'è sta Questo non è Marduk, che non mi piace Però io ne ho detto Ok È proprio bruttino Bababia, cattivo Che è sto cosa? Questo è orrendo Questo è il lago degli Febac Oh, è un teschio Ah, peccato Un tesco arcobaloso Ah, io lo so Mi dispiace Io sembrava un permesso Ma a me sto ok Perché è bello È comunque un arcobaleno Adesso è bello È bello Questo qual è il mio più o meno Questo è carino Sì È quello al mio È così Eh, io dono un ok Io dono un ok a tutti quanti No Super pupo Questi sono tre, quattro, cinque Questi sono Guarda che colori sono quelli, eh Quanti colori mi metto Questo è Daisy Questo fa cagare A me sono sette colori Io gli metto pupo Ma che è sto cosa sto davanti Questo è figo Mai little pony Mai little pony No, super pupo Mai little pony Questa è la mia idea però l'ha fatta in là La pentola d'oro, che c'entra La pentola d'oro l'ho messa pure io Perché deve sembrare Io non l'ho vista Beh la pentola d'oro era alla fine Stava nera Questo è carino L'arcobaleno è brutto Ma tutta l'ambientazione è carino Vabbè l'ok se lo prende Però è brutto Sì l'ok ci sta Guarda super pupo Ha mischiato i colori Questo fa il pupo a tutti A tutti Questo è carino Questo Questo gli ammola perché c'ha le nuvole sotto Sì Questo gli ammola davvero Al prossimo si fa schifo e bello Gli metto leggenderia Tanto hanno messo leggenderia al cavallo No Qualcuno Qualcuno l'ha messo A posto Fra leggenderi Legenderi forno Rison Legenderi forno Rison Io ho messo leggenderi forno Rison Ecco Questo è il mio E' uguale a quello del primo E' uguale a tutti Ammazza Abbiamo fatto tutto uguale Comincia a pensare Io ho messo pure i fiorellini E' l'effetto nuvoloso qua Nuvoloso Effetto nuvoloso Che è questo Super pupo Questo no No non mi piace Perché l'ha messo in aria Almeno potevi farlo Attacca per terra Fagli un cosino Verino Non vincerò io nessuno Lo farà Ma dai Tu sei cattivissimo Tanto ho messo leggenderia Questo Questo è lo schifo Questo è super pupo Questo è Ha visto il dentifricio Però multicolore Super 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 pupo È dentifricio multicolore Si è rotto Ha vinto Hildan Io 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 con tutto il cuore Ma ragazzi Va bene ragazzi Ecco un'altra puntata di dibattito Spero vi sia piaciuta E ci vediamo alla prossima Ciao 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 Ciao